Tooj thiaj li txais tau pom niag poj dab ntawd tag. Tiam sis thaum uas Tooj qw ib suab ces ua rau niag poj dab ntawd nws thiaj li hnov, ces nws thiaj li txawm rov qab mooj Tooj dua. Tooj thiaj li rov qab pom niag poj dab ntawd yog Maiv Liag lawm xwb. Thaum no ces Maiv Liag thiaj li nug rau Tooj hais tias yog ua li cas Tooj yuav qw nrov tag npaum. Tooj thiaj li hais rau Maiv Liag hais tias twb yog Tooj ua npau suav phem xwb. Tiam sis nyob rau hauv Tooj lub siab mas Tooj yeej ntshai ntshai tag zog. Thaum no ces Tooj yeej tsis paub li lawm hais tias xyov yog ua li cas rau Maiv Liag li lawm, xyov tus ntawm no es yog Maiv Liag los tsis yog li lawm thiab. Thiab thaum no ces Tooj mam li nco ras hais tias Maiv Liag yeej tsis tuaj mus nyob rau puag tim tej no tos Tooj ib zaug li, tej zaum ntshe tus ntawm no tsis yog Maiv Liag lawm. Thaum no ces Tooj thiaj li txawm ua txuj hais tias Tooj mob mob plab es Tooj yuav mus xub tsuag no. Ces Tooj txawm ntshai ob peb ruam rau puag tom ntej ces kuj txawm muaj ib tsob ntoo loj loj nyob rau tod. Tooj thiaj li txawm mus zaum rau ntawm tsob ntoo tod sab tod no. Ces Tooj thiaj li txawm maj mam nyiag xauj tuaj mus rau puag tom Maiv Liag no. Thaum no los xyov ua li cas ntshe yog dab vaj dab tsev ua thiab los xyov yog ua li cas, niag poj dab ntawd los xyov ua li cas ntshe nws xav hais tias Tooj mus plob tiag xwb no, ces nws txawm tsis nco mooj Tooj lawm thiab los xyov ua cas. Ces thaum uas Tooj nyob rau puag tod xauj tuaj mus, ces Tooj txawm pom niag tom no ces ua ciav twb tsis nim yog Maiv Liag lauj, yog tib niag poj niam Hmoob, xyov nws yog nws leej twg, hnav tib ce me khaub ncaws Hmoob khaub khaub hlab ntuag ntuag, ho tib tug me mas plaub hau ntxhov nphoov lwj lwj tag zog. Thaum no mas Tooj ces ntshai tsis ntshai li lauj, ua ciav tsis tau pom dua dab ib zaug es yuav pom tseeb tag npaum no li. Ua rau Tooj ntshai ntshai, Tooj cia li dim zis ntsos hauv ris lawm thiab. Thaum no ces Tooj xav zoj hais tias yuav khiav rov qab los ua ciav txoj kev deb ua luaj thiab, ho yuav mus lawm tom hau ntej mus rau puag tim Maiv Liag lawv lub zos los ua ciav niag poj dab ho nyob rau puag tom hau ntej tod thaiv lawm thiab es xyov yuav ua li cas li lauj. Thaum uas Tooj tab tom xav xav li ntawd xwb ces cuag nkaus li tus poj dab los nws cia li paub lawm thiab. Ces nws thiaj li txawm tsa hlo suab hu Tooj hais tias, Tooj, koj yuav mus dab tsi os? Thaum uas Tooj hnov kiag niag poj dab lub suab hu li ntawd ces ua rau Tooj haj yam ntshai heev tuaj lawm thiab lauj. Tooj ces twb yuav luag tsa ncauj teb tsis tau tag nrho, Tooj tshee li tshee lawm xwb, Tooj thiaj li maj mam teb ib tug me tshee nkuj nkaws hais tias, Tooj tsis mus dab tsi, Tooj tsuas yog plob tod xwb thiab Tooj twb yuav los lawm. Thaum no Tooj xav pes tsawg zaj los ua ciav txoj kev yuav khiav rov qab yuav deb tag npaum, txawm hais tias yuav khiav los ntshe yeej yuav khiav tsis dim niag poj dab ntawd li, thiab Tooj rab phom los haj tseem nyob rau puag tom niag poj dab tod lawm thiab. Thaum no niag poj dab thiaj li hu Tooj hais tias, Yog koj plob tag lawm ces los. Thaum no ces Tooj thiaj li nias siab qhe rov qab los mus rau puag tom tus poj dab no, es nws mam li nrhiav hau kev khiav no. Thaum uas Tooj rov qab los mus txog rau ntawm nkawd qhov chaw nyob ces Tooj thiaj li txawm los mus nthos nkaus nws rab phom. Niag poj dab thiaj li hais rau Tooj hais tias yog Tooj yuav ua dab tsi. Tooj thiaj li teb rau niag poj dab hais tias twb yog Tooj mus plob tod es Tooj pom ib tug nas ncuav es Tooj thiaj li yuav nqa phom mus tua nas tod xwb no. Thaum no ces niag poj dab thiaj li hais rau Tooj hais tias yog tias Tooj yuav mus tua nas ces niag poj dab nrog Tooj mus thiab. Tooj thiaj li hais rau niag poj dab hais tias Tooj mus tua nas tsuag tsuag ntawd xwb Tooj mam li rov qab los, kom nws nyob twj ywm, nkawd ob leeg mus tsam pliag nrov nrov ces nas ho khiav lawm no. Tiam sis niag poj dab yeej tsis kam li lauj. Thaum no Tooj thiaj li hais rau niag poj dab hais tias yog li cas los nws yeej yuav mus xwb no ces nkawd ob leeg mus los tau, tiam sis tos Tooj ntim phom tag tso no. Ces Tooj thiaj li txawm muab nws rab phom nkho zoo zoo ntim zoo zoo rau, ces nkawd ob leeg thiaj li txawm mus txog ntua rau tom tsob ntoo loj loj tod. Thaum no Tooj thiaj li